Mati bak ini. Ini dua moyong itu. Sek. Aduh, serak kolong. Das bin terlambat ngigel. Padahal merejang mau sablon, jam kuda ke sablon bang. Rejang bung, rejang sari, rejang penet kan, mi poco cang atmu kaman sendang gitu. Sing kengken ulang bin mani bin pok nggih karena pun galah niki. Ibu nika wong ngigel nggih, berag-berag nggih. Kan mokok. Ternyata dini di dia dan Pak. Di bebengan liu nak mokok-mokok. Sehingga oh subur-subur uling ditu pasti dua dua. Mererot makejang ada sing berat. Pernah berdua orang yang pangenah saja. Nggih. Om Swastiastu. Nggih, sampun ngajeng samian niki? Yang onen nggih. Nggih, nah wau tiang orin jam kudus teng nyen bo di pura. Jam 9 teng nyen mulai. Betiang besepanan mapayas bi ratu teko jajo teko kopi didian tiang. Kadidian tiang jajo ingko misi daso lah molas. Suksema nika jajo nika sampun, kopi sampun, teh sampun, nasi sampun wau. Siduri. Jang sing wanen nasi. Jang, yang sing mancang niki nasi gitu busan panitia. Pun tawang. Ini menapi nasi orang kan pun tawang tiang gitu. Nggih, suksema nika wenten paica saking duene niki ring pura dalem aksamang niki titiang nak terus terang manten tiang nak okane buung wau ngayah nak tiang liu ja gae tiang niki apa tiang ke pura tiang buung ning tiang sing ada sing ke pura. Nyonyo bang malu bu, nyonyo bu. Bapak ni je bapak ni. Man panak ni ngeling meme ni je mak. Oh ngeling tu panak tu. Nyonyo bang bu, nyonyo bu. Bu, nyonyo bang nyonyo. Oh dadong ni tengah jam nah. Dadong nang jam nah sini. Meme ni jo. Oh meme ni gae. Kenapa ada biang susu mana? Ah, biang permen malu dok. Lu masih nyebak lu. Ini suksema mangkin tiang paling ngaturi ampura niki tiang ten polih kejeroan wau karena tiang pun ngorang ya jero mangku. Ampura jero mangku tiang ten payun ten kejeroan. Tadi keto, nggih, keto ada nggih tiang ten dados gitu berarti tiang ini. Karena tiang pas lingkungan sedang balas napi. Jakti bu, jakti sedang balas tiang mangkin teh pempas sama tiang niki. Pak artinya tiang nak ke pura tiang sing ngengken. Adin tiang mangkin ngaturang ayah niki ring ajeng Ida semeton sareng sami, ring Ida Betara sing niki, mogi-mogi Ida semeton sareng sami santukan niki sareng 50 KK, di luar wenten bin 40 KK poni. Bener. Pelarian. Kejang samrak koni lat nih tiang nak tenawang itu satuang tiang urin tiang nak urin ini kini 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 nyenah nah ada ngoyong di Lombok ada ngoyong di Amerika gitu koni ngoyong. Nah, saja nasi sinawang. Sik! Engkek ada memen panak ni jeng nungling masih. Ya, artinya tiang suksema niki tiang paling ngatur ayah mangkin suksema niki nggih. Dan semeton sami paica sampun mangkin masalah tiang atur ayah sampun je tiang masalah Cina, masalah amplop nika nomor sekian tiang atur bani. Nggih, jaki ibu tiang di ngigam tiang sing nagih pipis jaki-jaki. Iya je tiang ngigam di mungkin je kade geden tiang pian sing mula nagih pipis di ngigam jaki bu. Iya. Nggih, iya jaki dados pun jaki anang. Kagak niki tiang ngatur ayah nika di sumane Pak nika takon ada tiang nagih pipis di ngigam ada sing. Oh, di surutnya biasa. Nah, kuda jado ten kénten nggih. Tapi yang sangat kan kita biasa ngatur ayam 300 sama 500 kénten biasa nih. Nah, mapan karya ageng niki akéh medalang jinah, ada bedik ke niko nggih. Nah, 1 juta lah kénten. Nah, artinya tiang ngatur ayah niki, élingang ida semeton sami, ampunang jejeh-jejeh maturan, ampun jejeh-jejeh numbas canang, buah-buahan nika sampunang nggih, numbas manten, bedik ngelah, bedik aturang, akéh ngelah, akéh aturan. Pang ten kurenan tiang jumah. Ampura nggih tiang ngaturang kurenan tiang. Kurenan tiang jumah kan luh. Maksudnya engkén? Nah, kurenan tiang jumah kan luh, tiang jumah kan wani. Oh, apa? Apa sing tawang tuh? Ini artinya. Yang orang bencong. Yang orang bencong. Nah, nah, nah. Yang orang bencong. Yang orang bencong. Nah, bang, bo. Eh, uluk-uluk. Adi tawang nak bencong. Masa ada nak mapayas mau bencong? Busan ada aja nak wani-wani nggak beres sing bencong tuh. Apa dan tuh? Ya nak celembok, mapayas lu mara bencong adané. Oh. Ini adané, ini adané panak, panak kebo-kebo. Oh, kéné potongnya. Oh. Ya, dilihat dari bodi. Nah, bodi cara penyu lép. Wah, nih, gogo sentukan sih. Nih, lép itu kelebah. Pokoknya anak nengok kéné, Bang, nih, lép. Inggih, suksma ampura Gusti ten napi. Orang Gus bencong ya koné nah, orang Gus luh koné nah, orang Gus mani koné nah. Sing kéngkén, no problem. Oh, yan mok kéné pakaian kéné kan nak mok ngalih gaé. Nah, gitu nih. Nah, ada niki tiang muni saget nyen ada nggih suksma. Mangkin janten wénten nggih banten tunas titiang ring jero mangku. Banten nika napi dagingné jero mangku nak sampun nyen uning. Kalau jero mangku niku, jero mangku nak tiang wénten niki jero mangku, jero mangku surat dan jero mangku niki gedé belakang tu. Oi, cak cak cik cik, oi, sipel, oi, nyang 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 nyang. Jero mangku mas, nah. Jero mangku mas nih. Wih, ratu, ih, gini. Eh, berjalan ni, gini, gini, gini. Woi, paling raganya paling menah aja asal itu. Montor PKK liuna jak 50 ibu, jeruk. Kéto baru tiang acungan jempol jero mangku. Yén kéto semangat jero mangku, nilai-nilai pasti semangat. Suksma jero mangku, Mas. Iki muni gedé. Yan tu man ngentut kéngkén. Ti yan tu, yan jet gedé biasa juk ngelén. Bop, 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 bop. Yan nak bajang cenik, intens jutné. Oh, artinya kira ibu-ibu né mokoh-mokoh. Ampura ibu nggih sareng sami, gék-gék sané marasa mokoh, bapak-bapak sané marasa mokoh, mangkin tiang mang resep pang nyak berag. Nggih. Pang nyak berag. Bénjang mrika ka Alfamart. Ibu nggih marasa mokoh nggih. Numbas Sunlight. Ya, nika tumbas satu kénten nika, satu plastik nika, minum 2 sendok. Nika wénten bacaané menghilangkan lemak-lemak membandel. Oh, pang nyak berag. Nggih, Bu, nggih. Dados masih resep pertama nika, resep kedua, bedik ngajeng, pepasang meju. Nyak pun berag nggih. Nggih, mangkin tiang aturang ayah sekali ningkang tiang wau, di tiang tunas napi, tiang tunas banten, banten nika pejati kan ampun uning, jero mangku kan ampun uning nggih. Ah, Bu, jero mangku Citra, jero mangku Mas. Ah, pejati nika madaging nyuh, taluh, pangi, tingkih, baas, canang. Dua canangé dagingé pis bolong lima, nggih limang keténg, anggon letah 2 juta. Hah? Ais. Tuh, ngajak kuda triliun nih. 2 juta jak lima, kan pada mesatak, kawan. Nggih, artiné kénten sampun, artiné tiang dateng sanget niki bangsa cara jati-jati tiang orang terus terang, tiang niki nak bangsa cara kurenan tiang jumah nggih, mau belanja meli kebaya 500 ribu, mayah megrés kebaya Perancis meli canang 50 tali matawang pasing gitu. Dadi Bu, kan tiang orang kurenan tiang nggih, tiang kan orang ibu nggih. Kan 6 bulan yang lalu kan ngelapis 1 juta. Kal marainan, ajak tiang ke peken. Pak, yuk ke peken Badung yuk, meli canang. Atau tiang ke dagang canang. Begitu ikan di Kampung Arab, di Suci niko. Tuun, Pak, tuun aja, Pak, kalau kebaya. Sret, mencelep ke toko. Bilin, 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 bilin. Nah, oh, ini luung, Pak. Nah, berapa nih, Mas? 500.000, Bu. Langsung gres bayar, sing matawahan. Oh, itu nya ajar kurang tiang. Begitu suud mabelanja itu ajak tiang ke peken beli canang. Bu, berapa? Kuda canang niki, Bu, seket, Bu. Tang asa, Bu. Kan tadi dua asa. Kita sama kita ngebuk, Bu, nih. Jadi, jangan yang gitu saya mau kita tanyong kita lah, Bu. Mesti anakku cerai, buung yang cerai. Nggih, karena tiang pekidih itu masalahnya. Artinya tiang mangkin tiang atur ayah, tiang nak janda niki terus terang nggih. Tiang udah jadi dua kali. Saget-saget tiang polih janda di jodoh niki, sira jok kayun ngiring. Pang uning nggih, dari semeton sami, tiang janda niki dua kali. Pertama tiang nganten ke Buleleng. Kedua tiang nganten ke Payangan. Pertama nganten ke Buleleng, ke Biratu di mara nyuang tiang, di matuan tiang nyebak bungutnya. Nggih, enggak metedoh dampingnya. Loh, mapan mémé ngelah panak jani cara Yagus. Nyak nyén panak mémé nah. Mémé nak sing lapo, mémé nak lacur di kubu. Nah, Mé, besuun nyebak tuh. Mari ya ajak tiang ke umah nih, juang tiang. Ada sing ketelun nih, bi mara tawang tiang perah matuan tiang. Wih, cerewet. Kemik. Demit. Bincik nih bisa ngeliat. Dak ibu, Biratu, mara tiang mau payas, mau pupur, nyelelep nih jadi set. Maksud kaya kan biasa pupur malipsi, set. Oh, ngelah mantu gitu mau payas di polon gitu. Gedak basang tiang. Dak ibu, dak sing bisa gitu ang. Sajan cerai tiang mulih tiang, Bu, kalin tiang mulih, dapat tetongos tiang. Cerai tiang, utang tiang, sanggah tiang, utang tiang. Nggih, sanggah WC utang tiang ning jumah. Nggih, sing dang abot tiang baat. Nggih, artinya mangkin tiang ngaturang ayah niki pang ten liu. Terus terang niki tiang kang ngaturang ayah ngigel, sané wau rejang renteng, buung ngigel pedalem tiang. Mangkin kayun ngigel rejang renteng, tiang sari. Mangkin kayun, pang ten pocol mapayah, mayah 50. Oh, buung nggih, menang tuh. Pang ten bas makelo koné nggih, menang pun benjang jak jumen nggih. Nang tiang jangan tipis 50 niku nggih. Tiang dikurangi kali 50 orang niku. Sing mau tiang apa mulih. Nggih, suksma mangkin dari saudara sami, taler penabuh sané wangiang titiang, mangkin tiang dot jang ngigel, kalau tiang sing ngigel mangkin pang ten liu, di tiang ajak mangkin, adané tiang oyong di kiring jagat dira. Ajak dulu rarung ke jani konen bangun polon. Ijo yo. Loh. Eh, batuk ya. Loh. Ejan. Wih, petan ni no. Dah, leng duni jangan-jangan jamur adi jok aden polon ngoyong. Dewa Ratu paling jangan lemon keke kena mau dadi lemo. Mudiang maro mau bangun encan keke kena mau ya seneman aja cang do cang kau mudiang mau ngawang encan. Nek keke di bayi ngana keke di wanjero ibu cara sepeda pun pun barang gitu carane. Nah, keke kena mau dadi lemo ya seneman aja cang melang-melang mau munyi. Nah, mudiang mau didung ngoyong mudiang mau marong awak kencang. Nah, keke kena mau lidu nih keke cang mudiang mau ditu. Oh, besuun. Onen. Lanjut. Nyai ngemangku mas, Dek. Maksudnya? Aja nih, paling cang alen mau mangku mekau, kata mekus, cang milu mekus, mangkunya mekus. Apa mekus? Aja nih. Eh, jangan salah. Men sing ada jero mangku mas kene busan itu sing ada sedang ngigel pendek. Oh, gitu. Tuh panitia gede, tuh Biratu mekau mai, mai, mai ngigel konyang bles konyang besu. Oke, tuh. Iya, jangan salah. Cangkemnya sedang meranen tuh. Ini Dewa Ratu cak sing bani mo. Ratu, kangin orang kauh pasti gugu. Hah? Kangin orang kauh gugu kengken masa apa tuh? Maksudnya, stop malu, stop malu. Ben, dia mangku. Lawan tuh. Malah, dia mangku ngiring jero mangku mriki. Aja nih, dunia ngonye topik jero mangku. Ye, nah, jangan salah. Yang kan ngagum jero mangku. Nah, jero mangku tuh kan ada di dunia pedalem yang cap-cap cicik kenyal saja nih pedalem. Masa, ampura jero mangku, ampun ngajeng ya. Oh, dereng, nggih. Numas peragaan nggih. Iya. Jero mangku ampura. Nah, uyut, uyut, uyut. Lén, lén gaya jero mangku, lén. Dija tiang ada jero mangku kene fashion show. Hilang. Nah, Surya Rai. Udah nak jero mangku. Jero mangku mriki fashion show. Nah. Oh, Luung bergaya, dia nak. Ana. Nyarang jero mriki. Oh. Ana. Lén, artiné jero mangku nak ampun sing sanget kéto, pokokné cuek-cuek aja gitu. Orin koné pesu medal, oké. Oh, di lawak koné oké. Fashion show koné oké. Oh, cingak né. Yan to man fashion show menggedar mah. Mawinan dini tawani padang asah kéné ulian apa? Di jero mangku. Sing. Engkén. Ulian sing ada yéh. Adi sing ada yéh? Mana aja ada kéngkén ada yéh né, yén né ada yéh sing becik ya dadiné. Oh, gitu. Marai. Ya. Siaga. Suba beli tuni. Oke deh kalau begitu. Ayo beli tabuhan. Eh, tabuhan. Tabuhan kata nak tabuhan. Musik cekidep.